No, no pensé que... Ey, calma. A ver, platícanos, Harry, de las egrias. Leti, no te escondas, Leti. El Emanuel no se ve casi, pero... Nuestra cabaña... ¡Ey! ¡Saluden, güeyes! ¡Es video! Chinguen a su madre, pues. El Malco, nuestra fogata. Sautillo, unas palabras para YouTube. Gracias, Sautillo. Karen. Suerte. Los mecos de educación ambiental por el otro, güey. Deja tú, güey. Los pendejos de Gaia Glock que ni un pinche biodigestor han podido hacerlos, güey, en 3 años, güey. Ni un pinche. Eso sí, el tesorero con botas nuevas. En 4 años, güey, a lo mejor si lo echan a... Y mañana se va a San Borjas el güey. ¿No te ves, Javi? Sí se ve poquito, güey, pero se escucha al menos. X, güey, ya ves que aquí te va a salir tu sales, güey. ¿Quién es la más borracha? ¡Gretel! ¡Qué roles! ¿Quién es la que tronca conmigo, Gretel? Ay, ya quisieras, güey. Esos videos se borran, por favor. No, esos videos se suben a YouTube, güey. Yo quiero andar con mis compañeros. Y mis compañeros son bien culos, pero... Que se comen mis sándwiches, güey. Se llevan mis slippers, güey.